Laat mi kuminsá ku bisa esaki, m'a bis'el di dia ku m'a yega na Landsrecherche, bèrdat semper, semper lo vense maldat. I awe mi ta asina kontentu, mi ta gradisí na mi abogado, pero mi ta gradisí na Dios Tata Todopoderoso. Ora nos a bin djaluna, un Ministerio Públiko, manera m'a bisa, un persona ku tabata kere masha hopi mi den hustisia, m'a defendé hustisia masha hopi, menos sistema m'a defendé. Pero loke ta tumando lugá ku nos Ministerio Públiko no ta bon. E no ta korekto, e no ta imparsial. Mi ta kontento awe di mira manera ku Vito a bisa un rato pasá, djaluna Ministerio Públiko no ker laga nos skucha niun hende. Ministerio Públiko a nenga tur hende. Bo por splika mi kon den un investigashon di kuatro aña ku bo tin ta investigá mi, bo a nenga tur petishon ku mi a hasi pa por skucha testigo? Anto testigonan di kual mi ta wòrdu akusá ku mi a usa nan polítikamente, ku mi a instruí nan polítikamente, pero ku nunka Ministerio Públiko a ni skucha nan komo getuige. Awe e hues i manera Vito a bisa mi, en tur kos ku el a wak den kasonan normal di 35 testigo ku nos a pidi, 31 ta wòrdu akseptá i mi ke pone aksento riba kuatro di nan. Kuatro di nan ku pa mi ta importante. Tur ta importante, naturalmente, pasobra tur lo papia bèrdat. Pero awe e hues a bai di akuerdo pa e tres funshonarionan di Kuerpo Polisial di Aruba, pa e funshonario di Landsrecherche, pa e funshonario di RST ku boso tur ta kòrda ku ora mi a bai entregá un keho kontra nan na Landsrecherche, mi a wòrdu nengá pa risibí e keho ku mi ta hasi kontra nan. Pasobra henter e kaso ki a kuminsá riba gañamentu, henter e kaso ki a kuminsá riba shisheria, riba mentira. I ora mi a bai Landsrecherche pa entregá keho kontra e tres personanan aki, mi a wòrdu mandá pa ofisina di OM. Na OM nan a bisa mi, mi no por entregá keho pasobra mi tin ku entreg'é schriftelijk na PG. Ora mi entreg'é schriftelijk na PG ku ora bon un keho kontra kuerpo polisial, funshonario di kuerpo polisial, kontra RST i kontra Landsrecherche, den 48 ora PG ta tuma un desishon ku e tin no di investigá. E no ta bai chèk nada, el a manda mi un karta bisa mi no tin nada di investigá. Ons met ons, nos ku nos, ki mishi un Landsrecherche bisa mi ku bo no por aseptá Un keho ku mi ta entregá kontra un kolega di bo pasobra nan ta konsider'é un konflikto. Hustisia ta señora pariba ei. Film'é mas lat. Un supuestamente ta imparsial. Lansa Shia su kontesta mester tabata ta na mi, Mi ta tuma e keho aki, mi ta perkurá ku na un forma imparsial nos ta bai investigá e kos kinan. Nan a bisa mi, No, nos no por tum'é pasobra nos no ta imparsial, pasobra por ta tin konflikto. Awe, i por sierto laga mi bisa boso, m'a bai den beroep tambe kontra e desishon di PGA. Hof, nos ta na Hof na e momentonan aki, a dirigí un karta dos siman pasá na PG kaminda ku el a bisa, sorry, luna pasá na PG kaminda el a instruí PG pa promé ku dia 14 awe, ke men promé ku e otro siman, nan mester entregá un rapòrt a base di kiko nan ta motivá nan desishon pa no persiguí e tres hendenan aki ku a lanta un akusashon totalmente falso kontra mi. Pero e bèrdat ta bai sali awor. Imaginá bo pa hues awe mainta mes a disidí riba un pregunta ku nos a hasi, bo ta papia di spookambtenaar. Landsrecherche ta puntr'é, Kon bo sa di spookambtenaarnan? No! Pasobra m'a puntra, anto nan a bisa mi ku e hendenan no a traha. En ta bisa ken el a puntra, en ta bisa ku ken el a papia, en ta bisa ken a hustifiká. Landsrecherche no ta interesá den puntra tampoko, djis nan ke sera Otmar. Awèl awo Marisol Lopez Tromp ta bin sinta riba e stul kaminda ku e tin ku bin desmentí su mentiranan ku el a trese dilanti. I no ta esaki so. No ta solamente spookambtenaar. Dieshete akusashon Marisol Lopez Tromp a hasi kontra mi na Landsrecherche, inkluyendo ku mi lo a risibí 200,000 dòler di un komersiante na Aruba, ku mi lo tatin kontrakt ku kompanianan di publisidat ku m'a falsifiká MB, LB, etcetera, etcetera, ku mi tabata deal proyektonan mionario, pero tur esaki despues ku a bah'é komo minister. E Marisol Lopez Tromp ei ku awe ta traha yen di video komo si fuera tur hende ta korupto, pero e ta santu. Awel, e hues awe di Hulanda ku a bin pa kaso di Otmar ke skucha Marisol. Su mentiranan pa nos por aclari'e. Y p'esey awe pa mi ta asina importante, mi ta sumamente contento, mi ta gradici mi Dios Tata Todopoderoso, mi ta gradici mi famia, mi yiunan cu a acompaña mi awe, mi yiu cu a bin di Hulanda, pa ta akinan tambe hunto cu mi, mi otro yiu cu ta na Hulanda, mi yiu chikito cu no t'ey awe, mi famia, mi mama cu mi tata cu ta na cas, ta volg e resultado aki, penador no ta pena pa.